Yes, balik lagi bareng gue di sini di channel yang nggak teratur nguploadnya. Oke, di video kali ini mungkin gue nggak bisa istilahnya memenuhi hasrat para subscriber yang ingin nguploadnya sesuai dengan keinginan mereka. Cuman di sini gue ngupload sesuai apa yang gue suka sih. Jadi ya mudah-mudahan kalian juga bisa ikutan suka gitu. Jadi gue ingin nyimpen memori aja sih di YouTube gua tentang kegiatan-kegiatan yang pernah gue lakuin. Dan kali ini gue lagi ada di trek sepeda. Kita lihat dulu treknya. Ini rada-rada belusukan sih, bukan rada belusukan, emang belusukan. Nah, gue mau nyeritain tentang sepeda baru gue ini, bukan tentang spek atau apanya. Kalau untuk spek review banyak sekali di YouTube, udah kalian tinggal nonton aja. Gue cuman pengen nyeritain tentang pengalaman gue mendapatkan sepeda goib ini. Jadi karena gue suka sneakers juga, jadi gue ibaratkan si sepeda ini kayak fenomenanya si sepatu kompas. Asik. Ya dah, nanti kita coba lebih dekat. Oke, ini di belakang gue adalah sepeda Polygon Siskiyou D7 dengan spek yang masih kebanyakan pabrikan dan ada sedikit yang gue upgrade. Oke, langsung ke sepedanya aja. Jadi ini tuh sepeda, mungkin kalian juga yang suka sepeda dan yang ngikutin fenomena MTB itu mungkin sebagian udah pada tahu kali ya. Dengan sepeda ini sepeda full suspension dengan entry level, jadi nggak yang high spec, yang biasa-biasa aja. Kalau untuk masalah spek kalian bisa lihat di web. Dan yang ini yang gua upgrade, baru stem sama handlebarnya aja. Banyak orang yang datang. Karena banyak orang yang datang, gue memutuskan untuk nyetop dulu untuk review sepedanya dan nanti dilanjutin setelah gue main-main. Dan kebetulan juga teman tongkrongan gue udah pada datang, dia ya udah sekalian dulu aja main-main sampai akhirnya ya udah langsung main. Sepeda X sih buat loncat-loncat. Kemarin 25 main bareng gue loh. Iya. Tadi saya teriak. Aduh. Udah rekam semua dia yang loncat mah. Iya. Kurang. Ayo. Oke Daniel, Dasim. Ayo duluan. Gue kayaknya nggak akan loncat kalau gue. Si Hafiz pasti tinggi nih. Enggak. Sakit cuma kakinya kecil. Ankle-nya masih nggak bener. Wah, pelan. Tapi dapat. Yuk, bismillah. Awas. Nih. Mantap. Panas lagi, oi. Apa? Halo. Lain, Mas. Lagi jangan. SE soalnya. Oh, pakai cara rally. SE. Bukan gesek. Iya. Nggak masuk dia ke belakang motor itu. Mana aja nggak masuk. Kecap duluan ya. Ayolah. Kok jadi ayo-ayoan gini? Lu kan di depan, Ji. Berarti lu maju. Ya udah, bismillah.
Jelek. Sampai akhirnya gue penasaran untuk menaklukkan salah satu drop yang emang nyeremin di situ, yang kira-kira tingginya 1 meter lebih, kayaknya hampir 2 meter, tapi kalau 2 meter kayaknya nggak nyampe. Ya 1,5 meter lah bisa dibilang. Akhirnya gue penasaran, dan sebelum pulang biar bisa tidur nyenyak, gue memutuskan untuk mencoba drop tersebut, dan akhirnya kejadiannya ya kayak gini. Kenapa? Kalau ini berhasil, besok kita rutenya rute biasa. Berarti ke situ dulu ya? Kenceng, yang penting badan ke belakang aja. Tahan aja remnya, jangan dilos. Kalau luas dari atas kenceng. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Bantingannya serem, tahan, kalem aja. Bantingannya serem. Salah. Bantingannya serem. Salah. Salah. Aduh, helmnya. Gak apa-apa ya? Oh, itu nggak apa-apa. Sorry. Bengkok. Saya juga bingung, saya pikir mau yang ini apa yang itu. Di tengah-tengah. Aman, Ki. Aman. Sebenarnya aman lu karena mentok tebingnya jadi lu berhenti. Iya. Kalau yang sebelah kanan langsung barusan mulus. Turunnya bagus. Ke situ ya? Iya, Harusnya ke situ ya? Kenapa lu sih? Ini nih tuh. Yang ada karung. Karung, ya ada karung. Harusnya karungnya. Siap. Gak apa-apa kan? Duh, helmnya kotor, sorry ya. Pinjam kunci dong.